Ég heiti Eggert Þór Kristofarsson og starfa sem forstjóri hjá NN. Við erum olíufélag sem veitir þjónustum allt land til einstaklinga og fyrirtæk. Við seljum olíur, dekk, samlokur, kók, pulsu, kjötsúpu, lottómiða. NN tekkan heiður að vera valið framúrskarandi fyrirtæki í samfélagslega ábyrgð. Við hefum einbeitt okkur að ýmsu merkum samfélaginu, meðan að íþróttafélögum og æskulegu starfi, rafhleðslustöðvum, ítjöndi hjólreiðar. Þannig að við hefum verið í fjölmörgum verkefnum, en það eru fjölmörgum verkefni sem liggja fyrir, þannig að það er nóg að taka. Að fá þessa viðurkenningu er mikið hrós fyrir starfsmenn NN-ins, engin spurning. Og það er ljóst að svona gerist ekki nema með mjög öflugum hópa starfsmanna. NN hefur á að skipa gríðilega hæfileika ríku starfsfólki og það starfsfólk hefur hjálpað okkur að fara í þessa vegferð og hefur skipt gríðilega miklu máli að allir hafa tekið þátt og róið í sömu hátt. Þegar við fyrst hófum að innleiða samfélagslega ábyrgð þá stóðum við fram fyrir ýmsum áskorunum og við töldum að innleiðing á betri ferlum sem stuðla að samfélagslega ábyrgð myndu hjálpa okkur að þróa reksturinn áfram. Þannig að við teljum mikilvægt að við séum að nýta samfélagslega ábyrgð til þess að skila landinu okkar eins og við tókum við í. Þetta skýrir sér í kraftmikið þjónustu til okkar viðskiptavina og þaðan til samfélagsins alls.